Nii päästeti Iraanis alla tulistatud USA F-15E pardal olnud ohvitser. Operatsioon meenutab Hollywoodi filmi. Vaatame üle olulisemad hetked vastavalt praegu teadaolevale teabele. 3. aprilli varahommikul tulistas Iraani õhutõrje alla USA F-15E hävitaja. Kui kuulata ainult Trumpi ja tema administratsiooni poliitilisi avaldusi, võiks jääda mulje, et nad on juba võitnud ja vaenlase hävitanud, sest nad kordavad seda pidevalt. Iraan on 1 kuu jooksul saanud üle 2800 rünnaku osaliseks, kuid on siiski kaugel lüüa saamisest. Ameerika Ühendriikide luure sisemiste allikate kohaselt on tegelikult hävitatud vaid 1/3 raketiarsenalist. Ülejäänu on endiselt kasutuskõlblik. Alla tulistatud F-15E pardal on 2 ohvitseri. Üks neist, piloot, päästeti vahetult järgnenud tundide jooksul, kuid relvasüsteemide operaator jäi kadunuks 36 tunniks. Tegemist on teise ohvitseriga, kes vastutab lennutrajektoori, relvade kasutamise ja sihtimise eest. Pärast seda, kui ta tabatud hävitajast välja heitis, järgnes ohvitser väljaõppes õpitud protokollile. Haavatud. Üksi ja vaenlase territooriumil suutis ta maandumisalast eemalduda ning ronida Isfahani piirkonnas asuvale mäele, jõudes 2100 meetri kõrgusele. Seejärel saatis ta hädakutsungi, et päästed saaksid ta asukoha kindlaks teha. Samal ajal alustasid ka Iraani võimud inimjahti, püüdes kaasata ka tsiviilisikuid. Kui Ameerika Ühendriigid said kätte hädakutsungi, polnud neil kindlust, et tegemist oli ohvitseriga ja nad kartsid lõksu sattumist. Seetõttu pidid nad temaga ühendust võtma ja tema isikut kontrollima küsimuste ja vastuste kaudu. Kui oli kindlaks tehtud, et tegemist oli ohvitseriga, maandusid 2 MC-130J lennukit läheduses, kus eriüksuse meeskond helikopteritega jõudis ohvitserini ja päästis ta. Samal ajal jätkas lennuvägi õhus katte pakkumist, samal ajal kui iraanlased jätkasid maapealsete eriüksuste ründamist. Pärast kokkupõrkeid ei suutnud MC-130J lennukid enam õhku tõusta. Ameeriklased väidavad, et põhjuseks oli rike. Iraanlased aga väidavad, et põhjuseks oli maavärin. Sel hetkel evakueeritakse eriüksused ja ohvitser teiste vahenditega. Samal ajal kui 2 MC-130J lennukit ja 4 kopterit hävitatakse, et need ei satuks vaenlase kätte. Päästeoperatsioonis osales sadu mehi ja palju tehnikat, millest osa kaotati. Operatsioon oli muljetavaldav, kuid selle hind oli väga kõrge. Ameerika Ühendriikide poolt ohvitseri päästmiseks kasutatud ressursid on mitmel põhjusel mõistetavad. Selline personal on väärtuslik ressurss, sest selle väljaõpetamiseks kulub aastaid ja ebakindlaid vahendeid. Lisaks näeb Ameerika Ühendriikide sõjaline doktriin ette, et ühtegi sõjaväelast ei jäeta maha. See võimaldab sõduritel olla altimad ohtlikke missioone täitma, teades, et nad võivad loota kaaslaste päästmisele. Lõpuks, kui Iraanil oleks õnnestunud ohvitser kinni võtta, oleks propagandistlik ärakasutamine ja väärtusvahetuskaubana pannud Ameerika Ühendriigid üsna ebamugavasse olukorda nii rahvusvahelise usaldusväärsuse kui ka sisepoliitilisel tasandil oma kodanike ees. Aga mida teie arvate? Nagu tavaliselt leiate rohkem teavet kommentaaridest või kirjeldusest. Aitäh!